talvoud an dud, ya. Un istor vihan bremañ neuze. Un istor a zo bet c'hoarvezet din 'z eus ket pell zo. Me 'veze tont deus ur c'hafe brezhoneg ur beilhadeg en tu bennak, pase mat an traoù, me kemere va oto evit mont d'ar gêr ken. Ha setu war an hent bras aze e kan atav, e c'hwitellañ tout, kontant er pezh a oa bet ha tout. Hag a-greiz-tout, hopala, moged e tont er moteur, ah, tan ha moged-du, hop, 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 hop. Poent chom a-za, lakaet an oto a-gostez, ha me n'on ket mekanisian, setu ret e oa din mont da get unan bennak hag bon, setu petra 'm eus graet, klask ar machin tric'horn ruz a lakaat anezhañ un tammig pelloc'h, hag evel-just ivez a-raok sortial em eus gwisket va jiletenn velen. Ah bah ya, ken dañjerus eo chom war vord an hent mod-se, hein, c'hwi oar mat. An noz e oa ouzhpenn dija evel-just. Setu me 'veze ober forzhig jestroù, lakaat klask lakaat an dud da chom a-sav. O ya, me an dud gant o otojoù-se, 'oa ket met tu-tu ganto e saludiñ ac'hanon. Ouais, ni zo gant ar jilet evel ivez. Ah, ouais, ouais, tu-tu ganto tout, ha setu ur re all e tigeriñ an oto. Ouais, chañs vat dit, ni zo ganeoc'h, ya, ya. Met me 'vez klask sikour, ha den ebet e chom a-sav. Bon. Ah, Ha da c'houde neuze am eus gwelet en ur zont en tu all un otokar er c'harr-boutin, karr ar fliked. Setu me soñje, ah eo on rikouret ar re eo sikour ac'hanon. Ha penses-tu ar re-se oa fliked CRS toull anezho e tont er Bariz en-dro peogwir e oa bet cheu aon e Pariz e partout ar week-end. Setu ar re-se oa tomm atav. Ha p'o doa gwelet ac'hanoun unan da lavaret Hapa, hemañ zo e-unan, hennezh a bako e-toull ar re all. Ah ya Ah ben n'eo ket bet brav hein. Ah ya ya, bon bremañ am eus on propre à peu près, mais me 'meus paseet er miz 'ba en ospital hein, evit kempenn din traoù. Ah gwell eo un tammig, mais non non, mais c'hwi 'oar, mais Ya, oh, e chañs 'meus bet, n'est-ce pas? Chañs 'm eus bet peogwir unan dezouto a oa chomet 'ba ar c'harr-boutin hag en doa galvet ar re all "Eh, ni zo goulennet da vont da Landivizio aze prestik ez eus cheu ivez war ur manifestation evit santral a gaz setu." Hini zo partiet ha me zo chomet aze war bord an hent setu chañs 'm eus bet, chañs 'm eus bet. Ya, da c'houde 'm boa lavaret da va wreg "Oh, gant ar pezh zo Zin ket ken d'ar c'hafe brezhoneg bet d'ar beilhadeg. Ah, zin ket ken. Bon, mais c'heont ket miret. Setu... Bon, un dra zo memes tra a zo sur. Sur ne lakin ket er jiletenn velen ken. Setu...